Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn nyoe, Abi, dari Aceh Timu. Meulangkah bak Abi neuk tanyong sesuatu, Abi. Ya, ya, oke. Jadi masalah masyarakat na tanyong bak lôn, masalah partai gab that. Karena lôn peugah partai gab that nyan, nyan landasan jih Al-Quran, hadis, ijma dan qiyas. Jeuet geupeudong syariat Islam, nyoe apabila dalam parlemen teungoh ipeugah buet masyarakat nyan bak lôn, pane jeuet. Kan nyan mantong lam NKRI partai lokal nyan. Bèk meulumpoe keuh, nyang keuh nyoe lôn jak bak Abi neuk tanyong masalah partai lokal nyan. Peue jeuet peudong syariat Islam? Ha, nyan sagai, Abi. Gét. Jadi, uroe nyoe ka trok jak saweue ulôn oleh Panglima Garda Gab That se-Aceh. Nyang meunan geujak tanyong bak ulôn, geutanyoe nyoe peureté Islam, peue ék jeuet tapeujuang Islam dalam NKRI meunan? Ya, Abi. Dalam nanggroe NKRI jeuet tapeujuang Islam. Sabab Aceh nyoe bahagian daripada NKRI nyang meunan. Ya, Abi. Lôn jaweueb deungon bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa sallim ajmain. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dzal Jalali wal Ikram. Kemudian ulôn jaweueb nyang meunan, peue ék jeuet tapeujuangkan Islam lam nanggroe Aceh, sementara Aceh nyoe bahagian daripada NKRI? Padahai hana payah meutajaweueb lé. Óh watée ka dipeuizin secara hukum, bendera yang berlambangkan la ilaha illallah sudah jelas ka jeuet. Hana payah jak peugah lé. Jadi ureuëng tanyong, geutanyong ata-ata sot. Ata-ata sot jak tanyong. Nyan kon bak droe mantong, tanyong bak lôn na. Kiban peujuang Islam. Hana dikalon lambang gab that la ilaha illallah ka disahkan lé NKRI. Seolah-olah jikheun NKRI. Hai ureuëng Aceh, ka jeuet mulai peujuang Islam peue lom? Ketika jih han item jipeugah han jeuet, han mungken. Meunyoe jih han item. Óh watée jih han item, óh watée jih mantong teungeut, ka jipeugah hana mungken bak gob. Nyang meunan. Nyang hana mungken sama sekali. Han jeuet asai tapeudong ikoh takue ni, cit ju. Ka deuh ikalon ka nyata, bendera lom. Bendera itu sesuatu yang nyata. Inilah kami. Nyang makna bendera. Nah. Jadi nyoe hana peureulée tajak ragu. Lagée na cit lôn tanyong bak ureuëng. Nyoe kiban cara meunurot droeneuh? Ureuëng-ureuëng gab that cit, ma pikeran leubeh. Nyoe ureuëng ka ikheun hana mungken tapeujuang Islam deungon gab that lam NKRI. Jijaweueb lé ureuëng nyan. Nyan ipeugah ka salah, ka salah peugah. Kon gab that lam NKRI. NKRI lam gab that, jaweueb lé ureuëng nyan. NKRI ka lam gab that. Nyang meunan jih. Hai kiban kon na mirah, na putéh kan. Ya. Meulayu-meulayu ka lam gab that. Ya. Jadi ureuëng nyan ureuëng sakét tu. Ka geujak peuhana mungken barang nyang mungken. Sakét. Jadi kayu. Nyan ban. Nyoe lagée tanyoe makna nyang ikandong lé bendera nyang na lam gab that ka lheueh tasurahkan dan ka diakui. Nyan ban. Itam peue? Nyan keupahlawanan. Mirah keubeuranian, kuneng keujayaan, La ilaha illallah kalimat tauhid, keutinggian Islam, putéh keusucian. Bintang peuet nyang ateueh Ahlussunnah wal Jamaah, nyang miyueb mazhab Syafi'i, cocok deungon bansa-bansa nyang na lam nanggroe Nusantara nyoe, lam nanggroe Jawa nyoe, lam nanggroe Meulayu nyoe, Asia Tuha. Nyang istilah basa Tiro, nanggroe geutanyoe nyoe Asia Tuha. Jadi nyang tatuléh basa Arab Aceh, Asia. Budaya Asia lé geutanyoe. Ya. Bak ureueng hana muphom, watèe ureueng nyang hana muphom, ka ipeugah watèe hana muphom. Nyoe nyang masalah. Berarti nyang teuulang dengan berkat, dengan sifat kepahlawanan hitam yang dihiasi oleh keberanian merah. Dalam hal geutanyoe tegakkan kesucian tauhid, la ilaha illallah, maka geutanyoe teumé keujayaan kunéng. Di bawah Ahlussunnah wal Jamaah, mazhab Imam Syafi'i. Nyan makna nyang jikandong oleh lambang, oleh bendera Partai Gab That sebagai doa nibak geutanyoe. Nyang beuna. Nyang keumudian. Jadi, dengan kesungguhan di sinan lé meuteumé keumeunangan. Nyang ban. Jadi, meunyo hana tatem cara beusungguh-sungguh, hana. Watèe hana, tapeugah hana mungken. Nyoe nyang salah. Cuba beusungguh. Pergunakan sekalian kesanggupan pikiran, jiwa raga, curahkan untuk kemenangan kebangkitan Islam. Nyang beuna lewat Partai Gab That. Bèk tapeugah lé NKRI. Ha. Nyang beuna lé. Nyang gadoh peugah, nyang ka NKRI. Hai NKRI lam Gab That. Ya. Nyan lôn jaweueb, oh, geujaweueb lé ureueng nyan. Nyang ban. Ureueng nyan jaweueb, NKRI ka dalam Gab That. Ngapeue sibuk that? Kon Gab That lam NKRI. Berarti nyan kon ureueng nyan lalu. Ureueng peugah bak Abi, ya. Tapi luar biasa, Abi. Luar biasa. Luar biasa Gab That nyoe. Berarti Gab That nyoe boleh merekrut dan beusaboh lam Gab That nyoe. Malah mangat ureueng ditaat dan takwa. Taat keu Allah, taat keu Rasulullah, taat kepada ulama illah, taat keu ma dan ayah, taat keu gurèe, taat kepada pemimpin. Nyang meunan, bèk lé dawa-dawi, bèk lé paki dalam nanggroe. Beukompak lagèe geuamanah lé indatu geutanyoe, duek dong beuseupakat, sang seuneusab beumeudoa. Nyang ban, pat nyang hana muphom geutanyoe. Bèk jak peugah fitnah. Watèe gobnyan hana muphom, peugah gob hana muphom. Nyan kira-kira na berkenaan penjawaban. Nyan Abi, alhamdulillah that Abi, berarti kana jawaban ka lôn tu'oh peugah deungon Abi bak masyarakat nyang deungon bak lôn. Ha, jadi han mumang geulé, sabab nyang na beredar lagèe nyan, berarti uroe nyoe jeulaih berarti Gab That nyan partai nyang ka sempurna that. Kalimah tauhid nyan hana lé ateueh nyan dari kala. Untuk membangun, untuk membangun kejayaan Islam, ya, di akhir zaman. Ka geupidin lé pemerintah. Ya, Abi. Nyang peue lom droen na? Jadi, Abi bacut lôn tanyong Abi kan? Ya, ya. Ya. Nyan perihal tanggapi di masyarakat cit, atau ahli tokoh-tokoh. Jadi, nyoe partai Gab That nyoe saboh politik cit. Ya. Jadi, kiban tagak Gab That uroe nyoe meunyoe hana péng, katanya. Ya, hana péng, nyang jak tanyong. Nya, katanya. Jadi, tak partai laén uroe nyoe na péng, na péng luar biasa. Gab That hana. Teuma lôn jaweueb bacut Abi kan. Ya, meunan. Jadi, tanyoe uroe nyoe, nyang tapeujuang nyoe, berarti nyang kalimah. Ya, meunan. Makanya Abi ni mak droen Abi. Weh, na péng meunan ni. Jadi, trok keunoe lom ketua Peureté gab that Aceh Timu. Geujak tanyong, tanyoe hana péng, pakriban tapeujuang, meunan kan? Ya, ya. Meunoe, nyang peurtama beutateupeue peue nyang tapeujuang, keu soe nyang tapeujuang. Ya. Peue nyang tapeujuang, keu soe nyang tapeujuang. Nah, ban nyang tapeujuang geutanyoe keu Allah. Lagée nyang ka tameusumpah keudroe di maséng-maséng. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Udeb lôn, maté lôn, artinya sekalian aspek penghidupan berjuang untuk Allah. Untuk Allah. Untuk Allah tapeujuang. Péng cit ata Allah, meupeue susah. Jipeuduek keu Allah. Nyan tapeugah geutanyoe ureuëng mukmin. Pasti na péng na, na jalan keluar. Kecuali hana patéh Al-Quran. Sedangkan geutanyoe perjuangan gab that teungoh tapeuhadap umat manusia untuk jipatéh Al-Quran. Nyoe jalan. Jadi hana peue taragu, peue na péng, cit na péng inan. Tukok jok, tukok u, pat buet sinan bu. Jadi hana yakin. Ban, pat nyang tapeubuet, sinan pajoh bu. Ban. Inoe ka 60% ka ék tajak. Ya. Toh donatur teuh hana. Hana donatur. Ka ék tapeudong saboh golongan. Nyoe tapajoh treuk, nyoe lôn pikiran. Ipajoh hai. Ya. Nyan ban. Nyan sinan ka na deungon dah. Ya. Nyan ban. Kon hék that bak tajak, tajak keunoe, tajak keudeh. Sehingga ka teudong saboh golongan, deungon golongan nyan jeuet deungon. Jeuet tapeujuang Islam, jeuet tapeujuang ekonomi, jeuet mandum. Bék tadeungoe ureuëng nyang hana muphom. Nyan ureuëng-ureuëng nyang hana muphom. Ya, ya. Ureuëng di luwa pageue. Jak peugah keu geutanyoe ureuëng dalam pageue. Ka na bak di até geutanyoe. Bék tadeungoe sagai bimbingan peundapat ureuëng nyang kon dalam peureté gab that. Keupeue tadeungoe? Ya. Akan jiba geutanyoe keupada ueh nyang hana meuho. Buat-buat tu nyoe. Hana bék nyan pike merdeka. Hana. Meunyoe jeuet lôn peugah na. Cit rot gab that merdeka. Pane rot laén ka koi rot. Luar biasa, Allahu Akbar. Hana rot laén. Ya, ya, ya. Nyang ban rot gab that mandum merdeka. Indonesia aman. Nyang gampang kan? Faham. Ha, nyang ka na peunutôh. Ka na. Hana peue neudeungoe ureuëng laén. Kek jroh pih. Hai ibu merdeka. Ya. Amban. Nyoe nyang lôn peugah nyoe, nyoe keadaan kan. Ya. Peugah lé ureuëng laén, pane na hana. Hana yang melakukan sesuatu melainkan Allah. Maupun ka sibuk that. Ya. La mutasarrifa kulla syai'in illallah. Keunan teupeu. Bèk neudeungoe peugah nyoe itu merdeka. Hana. Lam gab that merdeka. Jelas. Nyan ka jeulaih? Jeulaih, ya. Nyoe hana muphom, ya tanyong lom. Beutôi-beutôi gab. Soe peureulèe merdeka, tamong lam gab that. Amin. Amin, ya Allah. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Siapa yang bertakwa kepada Allah, sinan geubri jalan ngon cara oleh Allah untuk menyelesaikan perkara-perkara yang meucaruh bagi jih. Maupun takot. Nyan nyoe lôn peugah. Itu puji pertanyaan. Ha? Hana pertanyaan saboh? Lagèe meuhana. Bèk takot keu ideuet lé gob, pane ya deuet. Meuhana tadeuet jih rayeuk dua. Waduh. Pane pike keu ideuet lé gob. Nah. Nyan keempat. Empat. Nyang keu lagèe. Inoe keuh mantong nibak ulôn, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.